Xws li zaj neej neeg ntawm no nws hais tias nyob rau thaum xyoo 1970, kuv kuj yog ib tug tub hluas txom txom nyem yug los muaj no ua txiv xwb, niam kuj xiam ntxov lawm. Kuv txiv kuj yuav tau ib tug niam rov qab los tab sis tus niam ntawd los kuj xiam lawm thiab. Ces thaum nws xiam lawm ces nws ob tug ntxhais nrog rau ib tug tub, lawv kuj tau rov qab mus nrog lawv no tsev neeg nyob lawm, ces tshuav no kuv. Ces yog li ntawd thaum lub caij nyoog ntawd ces muaj ib tug hluas nkauj, nws kuj tham peb ib tug kwv tij hauv zos hauv. Nkawd kuj ua nkauj nraug zoo tab sis raws li tus kwv tij ntawm no mas nws hluas nkauj coob coob thiab los yog tsev neeg muaj nyiaj. Mas peb yog ib phaum tub hluas mas zoo li no, hmo no nws mus nrog tus hluas nkauj twg pw mas nws los qhia koj tag mas nws yeej qhia rau peb tias tus hluas nkauj no nws twb mus nrog pw lawm. Es saib koj puas xav nrog hluas nkauj pw ces kom nrog nws, nws muab hluas nkauj rau koj los yuav tias kav liam peb txom txom nyem no. Peb txom txom nyem ces puas chawj ces nyob nyob ces ua cas poob plaws rau xyoo 73 ces ub tus kwv tij ntawd tus hluas nkauj zoo nkauj hauv zos hauv mas leej twg los yeej tau li os ces no txawm muaj ib plab me nyuam na, muaj ib plab me nyuam ces no uas tus hluas nraug tus kwv tij ntawd txawm mus yuav poj niam lawm. Ces tus hluas nkauj ntawm no txawm paub kiag tias coj hluas nkauj lwm lub zos los lawm ces txawm mus no los thawj kiag thiab ntag, tus hluas nkauj ntawd los thawj. Ces thaum los thawj kiag ces no peb tus kwv tij ntawd txawm tsis kam yuav, txawm hais tias nws tsis yuav ib tug poj niam uas tag nrho nws cov kwv tij hauv zej zog tau lawm. Nws xav yuav ib tug poj niam es kom nws tau los nws ib leeg tau xwb, nws tsis xav kom zej zog tau. Tus hluas nkauj ntawm no tag nrho nws tsev kwv tij hauv lub zej lub zos yeej tau tag nrho. Lawv yeej tau nrog pw, nws yeej ntsia ntsoov hais tias nws coj nws cov kwv tij mus tham ib pliag ces mus nrog pw ntag. Ces nws yuav tsis tau, ces nws tsis kam yuav ces kho. Ces no peb tsev kwv tij ntawd thiaj li raug muab kho ob choj lawm. Ces yeej hais los tias tus hluas nkauj ntawd los yeej zoo nkauj thiab yus los yus kuj txom nyem thiab. Ces ib plab me nyuam, thaum pib mas nws muab plab me nyuam ntawd zawm zawm kom neeg txhob paub mas no kuj tsis tau paub, tab sis thaum nws tom kiag tus kwv tij no ces nws tso plhuav plab ces paub lawm ces nws niam nws txiv ces cem nws kawg na. Ces muaj ib hnub ces kuv los ntsib nws tom teb os, ces nws ev ib niag nra taws nws rov qab ris taws los rau nws tsam nws los so no ces lawv twb muab nws kho tag lawm ces lawv yeej tsis tuaj tu nws nyob nraub hlis ces thaum no ces no uas kuv los ntsib nws tom kev ces nws ris ib nra taws ces kuv txawm hais rau nws tias ua cas ris taws hnyav ua luaj ces nws txawm tias koj kuj pab ris. Ces yus txom txom nyem thaum yus pais tham lawv mas lawv khib oom na, lawv tham cov haib ces lawv tsis kam tham yus tab sis thaum nws zoo li ntawd ces nws txawm thab kuv, es hnyav hnyav kuv koj kuj pab kuv ris los mas ces kuv txawm pab nws ris tiag tiag thiab lauj. Kuv pab nws ris ces los txog pem no lawv lub lus taws ces kuv txawm muab tso rau ntawd ces nws txawm hais rau kuv tias siab siab kom kuv pab muab thiab. Ces cas hmo ntawd kuv los tsev lawm ces kuv kuj tsis mus tham nws rau hmo ntawd thiab tab sis ib plab me nyuam ces yus ntsia xu xu siab thiab. Ces tag kis ces ua cas nws ntsia kiag kuv txawm ev nra dej tuaj mus rau nram kwj deg lawm ces nws txawm ris kiag nws nra dej tuaj thiab. Ces thaum ntawd mas nws yeej paub hais tias peb txom txom nyem ces nws xav yuav kuv na. Ces nws txawm thab kuv, nws tuaj mus ces wb mus cug dej ces kuv twb xub xub cug lawm kuv nra dej lawm ces nws txawm hais rau kuv tias, es Pov, koj puas kam tos kuv na? Koj puas kam tos kuv es koj muab kuv nra dej no thawb rau kuv nraub qaum tso? Ces kuv txawm teb rau nws tias ua li. Ces kuv txawm tos nws thiab zoo nkauj tab sis tsuas yus xu siab qhov tias yus tus kwv tij muaj me nyuam, yus tus kwv tij tsis yuav, yus tus kwv tij muab rhuav hais tias txhua leej txhua tus tau ces yus txawm hnyav siab me ntsis. Ces ua cas lub sij hawm ntawd dhau, ces kuv txawm pib nyiam tus hluas nkauj ntawm no heev lawm thiab kuv cia li tsis nco qab xu siab. Ces muaj ib hnub ces kuv txawm no nws pais tom teb lawm ces kuv txawm raws nws qab mus txog tom teb ua cas nws tseem tab tom kuam kuam nroj. Tab tom kuam kuam nroj, tab tom cog tau ib co kab tsib nyuam qhuav hlav zom zwb zaws. Ces cov npaug kab tsib no nyuam qhuav ntev nkaus li ib tshim npab xwb ces nws tseem tab tom nthua ces kuv tias tuaj nthua kab tsib los? Nws txawm tias tuaj nthua kab tsib. Ces nws twb yuav los so na ces nws txawm hais rau kuv tias, nej tus kwv tij twb tsis yuav kuv es koj kuj yuav kuv. Yog koj yuav kuv no wb kuj mus ib lub neej rau koj tus kwv tij ntsia mog. Ces kuv txawm nyiam nyiam nws ces kuv txawm los nrog nws nkaum tshav na. Ces zoo nkaus txawm cia li sib nyiam, cia li muaj txoj kev nkauj kev nraug, ces tau ib lub hlis ntawd ces nws los so. Nws los so, thaum nws los so ces peb koom zej koom zos kiag na, lawv nyob sab qaum tsev pem xwb, peb nyob sab nram no xwb, tab sis cuab qaib cuab npua ces sawv daws nyob ua ke kiag. Ces ntawm peb lub zos ntawd mas tsuas muaj li peb lub xeem nyob rau ntawd xwb os, ces peb lub xeem thiab no uas tus hluas nkauj lawv lub xeem ces yog cov coob tshaj plaws ces ua cas nws los so ces nws yug me nyuam rau nraum mom kaum ces nws pw nraum mom kaum ces kuv pheej mus nrog nws nyob hmo ntuj. Kuv mus nrog nws nyob, wb sib tham lub loo rau taws sib tham lub loo ces lawv txawm hais rau kuv tias txom txom nyem ces kom tsij yuav. Yuav tus ntawd thiaj tsis txom nyem ces kuv txawm txiav txim siab yuav, tab sis nws txoj kev zoo nkauj yeej zoo nkauj txaus ces wb sib tham ces kuv txawm rau nws tias koj cov hluas nraug coob coob tag siab nrho, koj puas nco qab thaum peb tus kwv tij muab koj rhuav ntawd? Mas yog kuv yuav tau koj mas kuv tsis pub koj tham cov hluas nraug coob coob li ntawd lawm lauj. Ces no uas nws lees tag ces wb txawm los mus sib tham sib tham ces ua nws puv hli na, nws puv hli ces yus lub hom phiaj ces yeej hais lo lus hais tias lub hom phiaj tiag tiag yeej xav lawm hais tias cia nws puv hli es rov qab nrog nws pw ua nkauj ua nraug seb puas tsuaj tso no no. Ces nws txawm puv hli ces no kuv txawm mus nrog nws ces thaum ntawd ces nws niam los muab nws pem rov qab rau hauv tsev los ces no kuv txawm rov qab mus nrog nws tham tham ces nws txawm mus rau tom teb. Ces nws txawm tias coj koj tib no daim teb koj tsib no me nyuam noj me nyuam thiaj tau noj. Ces wb txawm mus rau tom teb koj tsib ces rov qab mus nthua nws cov koj tsib dua na, nthua tsis tau tag ces twb los so lawm ces ua cas yus rov qab nrog nws muaj txoj kev nkauj kev nraug los ua cas nws yeej zoo li qub li tsis txawv txav li. Ces kuv xav xav ces kuv thiaj xav tias ab kuv yuav zoo nkauj tag npaum no thiab tsuas nws yeem yuav kuv thiab peb txom txom nyem ces lam yuav. Ces kuv thiaj yuav na, ces kuv niam xiam lawm ces kuv thiaj yuav ces thaum kuv yuav tau ces wb kuj los ua ib lub neej ces kuv kuj los nrog nws tu nws tus me nyuam ntawd na, tus me nyuam ntawd yog tus me nyuam tub, ces kuv los tu tus me nyuam ntawd ces kuv yeej los ua tus me nyuam ntawd txiv ces niam tais thiab yawm txiv nkawd hlub wb kawg no ces wb yeej zoo zoo siab yeej los ua tau ib lub neej zoo nrog ua tus poj niam ntawm no ces los mus txog ntua rau xyoo 1980 na. Ces nws tus qub hluas nraug yog peb tus kwv tij ntawd txawm yuav ob tug niam yau lawm na. Ces peb tug poj niam rau lub sij hawm ntawd tus kwv tij ntawd mas tos luag tej hais tias yim paub nqaij qab mas yim xav noj qab. Lub neej thaum ub nyob rau toj siab sawv daws tsuas paub no roj rau zaub thiab ntsev rau zaub. Cov neeg nqis me ntsis rau nram nroog txawm pib los paub nab pas, txawm pib los mus paub pas lem laiv, ces zoo nkaus tus kwv tij ntawm no nrog hluas nkauj coob zuj zus ces paub coob qab zuj zus ces nrhiav coob tus niam ces lawv muaj teeb meem na. Ces kuv tus poj niam wb twb los ua tau wb cov teb ntau ntau, wb muaj teb yeeb ob daim diam, ib daim ces wb ua puab yawm txiv nkawd, ib daim ces wb ua wb. Lub neej twb zoo zoo lawm na, ces kuv tsis paub hais tias xyov yog vim dab tsi kuv tus poj niam ntawd cia li nrauj kuv. Thaum nws nrauj kuv ces kuv yeej txhom tsis laib nws tes li na, kuv yeej txhom tsis laib nws tes li, tab sis nws tus qub hluas nraug uas yog tus kwv tij ntawd, thaum ntawd ces yeej nrhiav txoj hau kev yuav tuaj mus rau sab Meskas teb sab Thaib teb. Ces kuv tus poj niam yeej nroo raws qhov tsis yuav kuv lawm thiab poj niam yeej tsis pub kuv nrog poj niam pw saum txaj wb ib txaj lawm, poj niam yeej heev hlo rau kuv lawm xwb ces koj yuav nrog poj niam los koj yeej quab yuam thiab koj yeej nrhiav teeb meem txaus nkaus lwj siab txaus yam tsum los tsum kiag xwb ces kuv chim chim siab tag siab nrho rau kuv tus poj niam ces ua cas xyoo poob plaws rau xyoo 81 ces poj niam txawm nrauj kuv na. Thaum poj niam nrauj kuv ces poj niam hais rau yawm txiv tias poj niam tsis yuav, poj niam los yuav kuv, kuv txom txom nyem khwv khwv no, poj niam yuav nrauj kuv no ces yawm txiv twb hais rau poj niam tias me ntxhais, koj lub neej twb yog muaj vauv, twb yog muaj vauv tuaj thaj tsob koj es koj txhob li koj. Ces thaum ntawd mas nws tus qub hluas nraug yog kuv tus kwv tij ntawd mas nws twb pub nws peb tug niam tuaj mus rau sab Thaib los. Ces nws lub hom phiaj nkawd yeej sib haub tias kom tuaj mus no, ces kuv poj niam tsis kam yuav kuv ces kuv poj niam txawm muab kuv nrauj. Ces thaum muab kuv nrauj tag ces kuv yeej hais rau poj niam tias lub neej no yog koj yog tus tsis hlub kuv xwb, kuv yuav cia koj nyob hnub puav tom yawm txiv lawv saib koj siab puas nqig no. Ces twb muab wb nrauj tag tab sis lawv tseem hais tias wb yeej yog niam txiv zoo zoo, yog tias wb txaus siab rov qab los hnub puav siab nqig tsis rov qab los. Ces ua cas hnub ntawd kiag ces no kuv tus poj niam ntawd txawm pib los hais rau tus me nyuam hais tias koj nyob na, koj nyob nrog koj txiv es kuv mus na, es kuv tsis coj koj nrog kuv os. Koj nrog koj txiv nyob es koj txiv ua dab tsi es koj ua dab tsi es kuv mus lawm. Ces nws pheej pib hais cov lus tu siab rau kuv tus me nyuam, ces kuv tus me nyuam txawm pib qhia kuv hais tias ua cas kuv niam pheej hais li ntawd. Ces kuv txawm hais rau kuv tus me nyuam tias me tub, koj tsis nug koj niam seb puas yog koj niam yuav khiav wb. Ces nws twb nug ces nws niam tias nws niam tsis khiav tab sis nws yuav mus yuav txiv kev deb no no. Ces thaum ntawd mas sib nrauj tag lawm tab sis tseem muaj qhov hais tias cia seb puas rov qab sib nco rov qab los no ces poj niam yeej tsis nco yus, nco poj niam xwb ces ua ntej ntawm hnub poj niam yuav mus ntawd ces kuv yeej hais rau poj niam tias koj niam, no luag tej yeej khiav lawm tab sis koj txhob mus es los peb mam li ua ib teg khiav. Ces nws txawm hais rau kuv tias txawm nws khiav los nws yeej tsis khiav nrog kuv no na. Nws yeej tsis khiav nrog kuv, nws tau txoj hau kev twg nws yeej ib txwm tsis nyiam kuv, kuv yog ib tug neeg txom txom nyem, ib tug neeg tsis zoo nraug, nws yeej ib txwm tsis nyiam kuv tab sis nws ua tsaug qhov kuv los ris nws lub nra lub sij hawm uas nws tau kev txom nyem. Es no nws thov txim rau kuv es nws tso nws tus tub rau kuv no nws tsis coj no na ces kuv hais tias ua li. Ces kuv kuj tsis to taub hais tias cas wb los sib ua tau npaum li ntawd lwm xyoo los wb kuj ho tsis muaj tub ki ua ke thiab. Ces thaum thawj thawj zaug ces lawv yeej hais rau kuv hais tias nws twb muaj nws ib tug me nyuam ntawd los lawm, yog tsis muaj ces yog tim kuv. Ces kuv kuj xav lawm hais tias yus twb tsis paub tias yog tim yus los tim luag, rau qhov wb los sib yuav wb yeej sib hlub kawg, yus kev txij nkawm yus yeej muaj muaj tab sis xyov cas cia tsis muaj. Ces ua cas poj niam txawm cia li khiav kiag raws nws tus qub hluas nraug qab uas twb muaj ob peb tug niam ntawd lauj. Ces thaum poj niam pawv kiag hauv zos ces yawm txiv hais rau kuv tias kuv yeej paub los nws khiav caum nws tus qub hluas nraug ntawd xwb. Tab sis vauv, no tus me nyuam ces koj tu tau los koj tu, koj tu tsis tau los tso rau kuv, vim nws yeej tsis yog koj lub xeem no na. Ces kuv txawm xav xav ces kuv yawm txiv tias kav liam, tus me nyuam no kuv yeej ib txwm tu nws, kuv ib txwm hlub nws, nws yeej loj hlob los ntawm kuv sab tes ces txawm tias nws txawm tsis yog kuv roj kuv ntshav los kuv yeej yuav tu nws mus ces los mus txog ntua rau xyoo 1984 ntawd ces peb thiaj tau txiav txim siab, kuv thiab kuv txiv wb thiaj tau txiav txim siab coj tus me nyuam no. Ces peb thiaj li tau khiav lub teb chaws Los Tsuas tuaj mus rau sab Thaib. Thaum peb khiav lub teb chaws Los Tsuas tuaj mus lawm, kuv yeej xav hais tias tom qab kuv yeej tsis muaj leej twg lawm. Kuv tuaj ces lub teb chaws Los Tsuas ces kuv yuav tsis rov lawm. Es mus tuag rau tom hauv ntej los mus rau tom hauv ntej xwb ces kuv thiaj tuaj, ces kuv tuaj txog ces kuv txiv thiab kuv tus tub peb tuaj txog rau Thaib teb. Ces kuv tus poj niam tseem los ua poj nrauj rau Thaib teb na, ces no uas lawv pab niam hlob niam yau ntawd ces hais tsis sib haum. Hais tsis sib haum li ces tuaj txog ces tus txiv ho yog tus tsis kam tuaj mus rau sab Meskas teb lawm ces muab peb tug niam khuam tag nrho. Ces peb tuaj txog rau Thaib teb ces lawv twb ua peb ntej 3 xyoos na peb mam tuaj, ces peb tuaj txog ces lawv tseem nyob lawv Thaib teb thiab lawv twb tsis tau mus qhov twg. Ces peb tuaj txog ces kuv yeej tuaj ua zoo hais kuv tus poj niam na, tuaj txog ces kuv yeej hais rau nws tias koj niam, txawm koj twb ncaim kuv tuaj ntev ntev lawm los kuv yeej raws koj tuaj txog qhov no lawm es koj puas kam rov qab los nrog kuv nyob? Ces nws yeej hais tias nws tsis los lawm. Nws lub neej ua poj nrauj ntawd nws kaj siab dhau lawm. Los nrog kuv nyob, nws tu tu siab hais tias kuv txom txom nyem, kuv twb tsis txawj khwv tau tsheej theej ntaub los mus hnav, kuv twb tsis txawj ua ib yam dab tsi, kuv tsuas txawj luaj teb ntov ntoo xwb, kuv tsis yog tus neeg uas nws lub hom phiaj. Ces kuv tsis hais nws los ces nws tham tham hluas nraug ces nws txawm los mus muaj lawv ib tug txiv tsev ib tug me nyuam tsaub thiab os. Ces thaum nws muaj tus me nyuam ntawd ces nws txawm rov qab los hais rau kuv tias lawv tus txiv tsev ntawd muaj npe yuav mus rau Amelikas teb lawm, lawv tsis pub yuav. Es no kuv puas kam rov qab yuav nws no na? Ces kuv hais rau nws tias kuv tsis yuav lawm na, es yog leej twg tus mas? Ces nws txawm hais rau kuv tias yog lwm xeem Hmoob tus los. Ces kuv tsis kam thiab. Ces nws yug tau tus me nyuam ntawd tag ces nws muaj npe tuaj mus rau Meskas teb ces nws tus hluas nraug twb tsis tau tuaj, nws tus qub hluas nraug yog kuv tus kwv tij ntawd na. Peb los txog Thaib teb mas ntuj, sib cav sib ceg tshaj plaws li os. Niaj hnub mus sib foob mas sib foob rawv qhov es no uas saum lub txaj lub chaw es kev txij nkawm nkaus xwb. Ces no nws ua npe nrog no uas nws tus niam nrab na, nws ua npe nrog niam nrab. Ces muab niam loj thiab niam yau niam me niam peb nkawd cais nyias pais nyias ces no tus niam loj loj yog tus muaj me nyuam coob tshaj ces lawv xub xub tuaj lawm. Nws ua ib siab ces nws tuaj lawm ces no tus txiv nrog niam nrab ces lawv kuj tuaj rau Meskas teb. Ces peb cov txiv tub, kuv thiab kuv tus tub thiab kuv txiv peb thiaj li tuaj na. Thaum peb tuaj txog rau teb chaws Amelikas ntawm no, kuv yeej ntxim ntxim siab hais tias yog poj niam lub siab phem li kuv tus poj niam ntawd xwb ces txhob yuav poj niam ib zaug ntxiv lawm. Kuv qhia rau nej tias nej cov neeg es tseem xav yuav poj niam, tseem xav yuav txiv ces nej tseem saj tsis tau lawv poj niam lub siab phem, txiv neej lub siab phem. Thaum ib tug poj niam txoj hau kev tws nws los siv koj, koj tso cai rau nws siv koj ces nws yeej siv koj lawm xwb. Vim kuv tus poj niam no thaum nyob rau Los Tsuas teb nws muaj me nyuam tsaub nws siv tau kuv ces nws los yuav kuv. Nws yug tau tus me nyuam tag nws xav zoj nws tsis xav nrog kuv nyob ces nws nrhiav hau kev khiav, nrhiav hau kev nrauj kuv. Thaum tuaj txog Thaib teb nws muaj me nyuam tsaub nws rov qab los hais kuv, kuv puas kam yuav nws dua. Kuv yeej paub kiag hais tias txawm yuav los puv hli xwb ces nws tso tus me nyuam rau kuv es kuv ruam los kuv ntse. Kuv twb tu ib tug lawm ces puas chawj es txhob hais dab tsi es tsis tu ntxiv lawm. Ces thaum no kuv txiav txim siab los peb tuaj txog Amelikas teb kuv yeej txiav txim siab tias kuv tsis yuav txiv lawm tab sis kuv cia kuv tus me nyuam kawm ntawv. Kuv tus tub kuj rau siab kawm ntawv tuaj txog teb chaws no ces yeej loj loj lawm na, yeej loj loj lawm. Kuv hais rau nws hais tias me tub, rau rau siab kawm ntawv na mog. Koj nco ntsoov hais tias koj niam twb tsis yuav koj, koj txiv yug koj twb tsis yuav koj, kuv yog koj txiv tu koj kuv twb yuav koj. Kuv yug tsis muaj poj niam ces kuv tsis yuav lawm na, poj niam ces kuv tsis yuav lawm, hnub twg koj yuav yuav ces kuv mus yuav ib tug rau koj xwb. Tos yawg ua no yawg ntsuag ib sim neej laus li no yawg tsis yuav lawm los yeej paub ntsoov hais tias zoo li cas lawm. Es no kuv hais rau koj, koj yeej meem rau rau siab kawm ntawv txhob maj yuav poj niam. Ces kuv tus tub rau siab kawm ntawv ces kuv yeej rau siab hauj lwm na, ces kuv yawg kuv txiv nrog kuv nyob thiab ces peb nyob nyob twb puag tom qab no ces kuv tus tub twb kawm no high school tag, twb mus kawm tau nws daim bachelor tag ces kuv txiv mam xiam na. Ces thaum kuv txiv xiam ces kuv txiv hais ib lo rau kuv hais tias kuv txiv cov poj niam yog nws tuag tag lawm kuv txiv thiaj tsis yuav. Vim hais tias kuv txiv tsis xav muab luag ib tug ntxhais nkim coj los mus tuag rau kuv txiv sab tes vim kuv txiv yog tus neeg hmoov phem. Tab sis hais txog ntawm kuv kom kuv ua tsij yuav poj niam kuv lub neej thiaj yuav xaus. Es yog kuv tsis yuav poj niam ces kuv lub neej yeej yuav nyob li ntawd mus xwb es kom ua tsij yuav. Ces kuv txawm hais rau kuv txiv tias kuv tsis yuav. No ua niam txiv nyob ib zaug no kuv twb muaj poj niam dua lawm twb tsis zoo kaj siab. Thaum lawv mus mob mob yus ces kuv lam nyob li no ces kuv txiv hais rau kuv tias nyob ntawm kuv xwb tab sis kuv txiv xav kuv muaj neej tab sis kuv kuj tsis muaj lub neej txog ntua rau kuv txiv tag sim neej. Lub sij hawm dhau kuv tus tub thiab kuv tus nyab nkawd kuj los mus sib qawm ua lub neej, nkawd kuj los rau rau siab khwv. Kuv thiaj hais rau kuv tus tub hais tias nco ntsoov hais tias poj niam lub hom phiaj yog dab tsi. Poj niam lub hom phiaj yog nyiaj. Poj niam mas cov nyuag hauj lwm tu vaj tu tsev, nqus tsev, ua zaub ua mov mas cov no mas tos Hmoob hais tias hauj lwm poj niam. Poj niam ua tau tag nrho mus lawm tab sis poj niam ntshaw nyiaj. Poj niam ntshaw vaj ntshaw tsev zoo. Poj niam ntshaw lub tsheb tshiab tshiab nyob pem lab yog poj niam lub. Me tub, kom koj txhob lwj siab li kuv. Nco ntsoov hais tias cov no hauj lwm poj niam koj tus poj niam twb ua tag lawm, koj tsis pab nws los nws twb nroo tsis tau rau koj. Tab sis yam yog hauj lwm txiv neej xws li hais tias khwv nyiaj khwv txiaj, vaj tsev puas kho, tsheb puas saib, cov no yog hauj lwm txiv neej tag nrho, koj yuav tsum ua kom lawv tag cov no. Thaum poj niam nej poj niam nthos nkawd nkaus mas thiaj li poj niam thiaj yuav nrog koj nyob. Tsis li ntawd mas poj niam yeej tsis nrog koj nyob li. Kuv tau tig rov qab los mus nug no kuv tus kheej hais tias, tos kuv poj niam tsis nrog kuv nyob los vim yog kuv twb ua tsis tau cov hauj lwm ntawd rau kuv tus poj niam thiab, kuv tus poj niam thiaj mus lawm. Ces tam sim no kuv tus tub na, ces yuav tsum tsis txhob muaj li kuv muaj. Thaum lub sij hawm zoo li no kuv tau los qhia kuv tus tub, ces kuv tus tub rau rau siab ua hauj lwm. Rau rau siab ua hauj lwm tau nyiaj ces cev nkaus poj niam xwb ces kuv tus tub txawm rau kuv tias, Txiv, no kuv xav xav qhib lub chaw kho tsheb. Es no tej zaum kuv yuav mus kawm kho tsheb rau qhov hais tias kuv tus co-worker na nws txiv own ib lub chaw kho tsheb na, mas nkawd tau tau nyiaj kawg txiv, nkawd tau tau nyiaj. Es nws twb tawm nws txoj hauj lwm lawm es kuv nug nws, nws tias nws tseem mus kawm kho tsheb no lawm. Kuv tias laus los hluas na, twb laus tshaj kuv los txiv. Ces kuv thiaj xav xav ces kuv thiaj tias, A tsij mus, koj nyiam dab tsi lag luam los a tsij ua, kuv tus txiv cheem kuv tsis tau tuag. Ces kuv thiaj cia kuv tus tub ntawd rov qab los mus ua hauj, no, kawm ntawv na, ces nyab wb ob leeg ua hauj lwm na. Ces kuv hais rau nyab hais tias yog no ces kom nyab ua hauj lwm shift ib tso kuv ua shift peb tso, kuv thiaj zov lab me nyuam na. Ces wb thiaj txhawb lab kuv tus tub ces wb rau siab pab kuv tus tub, kuv tus tub kawm tau ob xyoos kho tsheb ces kawm tiav. Ces thaum kawm tiav lawm ces nws paub tias tsheb lub zog nyob qhov twg, tsheb txoj sia nyob qhov twg ces nws kho cov tsheb ces nws tau nyiaj na. Ces kuv tus tub txawm rau kuv tias, Txiv, koj muaj nyiaj ces koj pab kuv tso wb qhib lub nyuag me me kho es txawm hais tias tsis laib ntau los kom laib txaus li ob lub tsheb. Ces kuv thiaj los mus pab kuv tus tub kho tsheb, tau lub chaw kho tsheb rau kuv tus tub. Ces kuv tus tub thiaj hais rau kuv tias, Txiv, neeg coob coob los mob hlwb kawg. Koj hais lawv los lawv ua qeeb qeeb, koj hais lawv lawv kho tsis zoo, customer coj mus xwb tib pliag twb tias teeb twb cig tas rov qab coj tuaj. Ces yog koj xav nrog kuv no ces koj kuj nrog kuv xwb txiv. Ces kuv tias, Kav liam, kuv tsis nrog, kuv laus laus lawm kuv ua tsis tau cov hauj lwm ko. Ces thaum no ces kuv thiaj los mus ua kuv hauj lwm li qub ces kuv tus tub ua no lag luam ces kuv tus nyab thiaj mus tuav ntaub ntawv ces kuv yeej tu nkawd cov me nyuam thiab kuv tseem ua kuv hauj lwm thiab. Ces nyob nyob kuv tus tub nkawd twb los yuav tau ob lub tsev tshiab na, peb twb hloov ob lub tsev. Peb twb hloov ob lub tsev, ces muaj ib hnub ces kuv tus tub ntawd txawm los hais rau kuv hais tias, Txiv, muaj ib tug poj niam hu kuv hnub no hais tias nws tau kuv tus foos ntawm tab laj los ntawm ib tug neeg uas ze ze kuv, es nws hais rau kuv hais tias nws yog kuv niam. Ces kuv thiaj hais rau nws hais tias, Es nws hais cas rau koj txuas ntxiv xwb? Nws hais tias nws xav xav pom kuv seb kuv zoo li cas lawm no xwb a. Es kuv tias, Koj hais cas? Es kuv hais tias kuv tsis khoom no xwb a txiv. Ces kuj tag li ntawd na, kuj tag li ntawd ces tau muaj ntshe twb tsis tau lab ib hlis tom qab ces hu kuv na. Ces nws hais rau kuv hais tias kuv puas nco qab nws lub neej thiab kuv lub neej puag thaum ub es wb nyob rau lub teb chaws Los Tsuas. Kuv hais tias nco kawg, kuv puas nco qab lub neej es kuv tuaj nrog nws nyob ntawm Mus Kaum. Es no kuv puas nco qab lub neej uas no thaum nws yuav los so ntawd es kuv nrog nws ris taws. Kuv puas nco qab lub neej es nws thiab kuv wb mus ua teb ua ke es kuv puas nco nws lawm? Kuv tias nco tag nrho tab sis tsuas yog koj tib leeg thiaj tsis nco xwb. Nws thiaj hais rau kuv tias nws thov txim rau lub sij hawm ntawd, nws thov txim rau cov teeb meem ntawd uas nws tau muab kuv tso tseg es nws tau tso kuv cia nrog ib lub neej ntxuag kua muag. Es nws thov txim tiag tiag ntawm kuv ces kuv thiaj teb rau nws hais tias koj tsis qhia rau kuv sob, koj mus ua koj lub neej zoo li cas lawm? Koj mus ua koj lub neej tshav ntuj los tsaus ntuj. Nws hais tias es koj puas tau muaj neej ib zaug ntxiv dua tom qab wb lub neej tag? Kuv thiaj tau teb tus poj niam ntawd hais tias kuv tsis muaj los. Lub neej ces kuv yeej ntseeg hais tias koj twb ua tau rau kuv ces lwm tus yeej ua tau. Kuv lub neej txij ntua thaum koj mus lawm kuv yeej xav tsis txog hais tias kuv yuav yuav ib tug poj niam ntxiv. Kuv yeej xav hais tias tus neeg zoo li kuv xwb es muaj dab tsi rau poj niam tos rau poj niam ntshaw. Nws hais tias kom kuv txhob muab kuv tus kheej qhau qis li ntawd. Kuv yog ib tug neeg zoo, kuv yog ib tug neeg rau nws khuv xim nws nco kuv. Tab sis kuv hais rau nws hais tias, koj nco kuv los kuv yeej tsis yog tus neeg es yuav zoo li no thaum ub rau koj lawm, tam sim no kuv laus laus lawm. Nws mam qhia rau kuv hais tias nws twb hloov plaub lub neej. Nws hloov plaub lub neej lawm, qhov nws tsis mus tom ntej lawm, nws twb mus saib ib tug saub, nws mus qhov no rau sab Los Tsuas teb, nws mus saib hauj sam. Hauj sam hais rau nws hais tias nws yog ib tug neeg muaj kev txhaj kev txhaum, tiam dhau los tiam no ces nws yeej yuav tsis muaj ib lub neej kawg ntsim li. Yog hais tias muaj ib hnub es nws tus ib tug qub txiv kam yuav nws no ces hnub ntawd nws lub neej thiaj yuav mus xaus, vim zoo nkaus lub khuj nkawd rov qab los sib no tshuam nkawd lawm ces thiaj li yuav xaus xwb. Ho yog tus tshiab thiab tus tshiab ces tsis tau lawm, nws twb nrog nws cov txiv nram ntej nram nrad tham tag lawm, lawv yeej tsis kam yuav nws rov qab lawm. Es saib kuv puas kam yuav nws, nws xav npaj lub neej dua thiab tsis tag li ntawd nws tau tso ib leeg tub rau kuv tu. Kuv thiaj hais rau nws hais tias npaum li no lub xyoo koj puas nug koj tus me nyuam lub moo? Nws hais tias yog kawg nws yeej tsis nug tab sis nws yeej ntseeg hais tias kuv yuav tu nws tus me nyuam zoo. Kuv tias yog li ntawd no ces zoo lawm, yog koj twb paub koj txoj hauj lwm. Nws hu tuaj thov kuv kom kuv rov qab yuav nws, kuv tsis kam lawm. Ces thaum no ces nws tuaj los ua kuv ib tug phooj ywg na. Nws los ua kuv ib tug phooj ywg los kuv tsis kam lawm thiab. Nws los ua kuv ib tug phooj ywg los kuv tsis yeem lawm ces nws hais kuv ces kuv tsis yeem ces nws tsis tuaj, nws tsis tuaj saib kuv ces ua cas muaj ib hnub ces kuv tus tub txawm hais rau kuv tias txiv, no tus poj niam ntawd hu hu kuv. Kuv tias tus poj niam twg na? Kuv niam na. Es cas koj tsis teb? Kuv teb nws tuaj saib kuv ne, nws hais rau kuv tias nws los laus lawm nws los nrog kuv nyob no a, es kuv tsis kam txiv. Ces kuv yeej paub tias nws thiab kuv los nyob ua ke ces yeej yuav tsum muaj teeb meem xwb ces kuv thiaj rau nws tias, me tub, txhob kam nawb mog. Yog kam los tau kawg, yog kuv yug muaj ob peb tug es koj yuav nws lawm los kuv muaj lub chaw nyob ces tau kawg tab sis kuv xav kom koj txhob yuav nws los nrog wb nyob na. Ces no kuv tus tub ntawd tias txiv, kuv cog lus rau koj, lub neej twb ntev ntev li no lawm kuv yeej tsis yuav lawm os. Yog kuv yuav yuav ces kuv yeej qhia koj ua txiv zoo zoo, kuv tsis yuav kuv niam los nrog kuv nyob lawm. Kuv yeej hais rau koj tias koj tu tu kuv tej me nyuam thiab koj txhawb kuv lub neej, kuv tsis yuav lawm no. Tab sis hu tuaj ces quaj quaj ces kuv tus tub thiaj hais rau kuv tias txiv, yog kuv muab ib qho nyiaj rau kuv niam yuav ib lub tsheb rau kuv niam koj puas xav li cas? Kuv tias koj muab pes tsawg no? Es tej zaum yuav lub pheej yig kawg nkaus los 10 txhiab xwb, kim los yeej 15 txhiab. Kuv thiaj tias yuav rau. Phem zoo nws yog tus yug koj ib zaug lawm yuav rau, thiaj yuav tau ib lub tsheb rau nws na. Yuav tau ib lub tsheb rau nws tab sis sim neej no cov neeg vawg na, kuv tsis to taub tias xyov cas yuav vawg ua luaj li. Coj lub tsheb ntawd mus twb tsis tau laib rau hli es twb hais tias muab sib nraus tag lawm, tsheb qhov taub hau tawg tag dej ntsuab txhawv yaws xwb. Es nws nyob nws ib lub nroog na es kom kuv tus tub mus kho nws lub tsheb no, kuv tus tub tias niam, kuv tsis khoom os, kuv tsis khoom, kuv hauj lwm ntau ntau kuv tsis khoom tuaj na. Yog ces yuav muab cab tuaj. Tus tub tias niam, koj muab cab tuaj twb tag nqi lawm, twb tag nqi lawm es yog li ntawd no ces kav liam puas chawj mog, es kuv yuav tsav tsi me nyuam. Ces thaum no ces los ua veg los ua leg rau kuv tus me nyuam lauj, ces kuv thiaj hais rau kuv tus me nyuam tias nws yog koj niam lawm ces koj zoo hais cas koj hais mas, tab sis no yog hais tias yuav los ua rau koj ub no plam no ces nyob ntawm nyab neb. Ces kuv tus nyab thiaj hais rau nws tias thov nws tiag tiag, lub ntuj tsim lub teb raug, kuv tus nyab yeej tsis paub nws. Lawv yuav tau kuv tus tub no los kuv tus nyab yeej tsis paub nws tiag tiag. Es thov kom lub tsheb ntawd puas lawm los kom nws ua niam nws yeej meem nrhiav rau lwm txoj hau kev, txhob tuaj cuam tshuam nkawd lub neej lawm. Txij ntawd tuaj cuam tshuam nkawd lub neej, nws tus txiv no kuv tus nyab thiab kuv tus tub no muaj kev nyuaj siab npaum li cas no ces nws tu tu siab nws kuj tsis tuaj, ces lub tsheb ntawd ces lawv cia cab pov tseg lawm xwb na. Ces ib suav twb them tau 6 txhiab rau tab sis tsis coj mus yuav lub tshiab ces muab siv tag ces tsis muaj tsheb tsav kiag ces nws tus me nyuam uas thaum peb los uas no txog Thaib ntawd nws muaj ntawd na. Ces kuv nug nws ces nws tias tus ntawd mas yog ib tug me nyuam ntxhais os, ces nws tias tus me nyuam ntawd ces mus yuav ib tug nplog lawm. Lawv kuj mus ua lawv neej zoo lawm tab sis lawv yeej tsis hlub nws. Nws tsis paub tias ua cas cov me nyuam no tsis txawj hlub nws, paub tab tias nws yog tus neeg phem xwb. Ces kuv thiaj hais rau nws tias no tej zaum yus yeej tsis tau zoo thiab. Tej me nyuam thiaj hais ntawd mas es kho koj tus kheej saib koj tus me ntxhais puas los nrog koj nyob. Ces nws tias nws tus ntxhais ces yuav tus vauv nplog ces tus vauv nplog yeej tsis yuav nws no, rau qhov nws luab luab ces tus vauv nplog yeej tsis yuav nws ces. Tab sis nws tsis kam qhia kuv kiag li ces puag tom qab no ces lawv tuaj ua ib qho plig rau lawv niam tais na. Lawv niam tais laus laus, lawv tuaj ua ib qho plig rau lawv niam tais, lawv niam tais mas cov tuaj tom qab zog no ces tuaj ces niag ntxhais ntawd tuaj ces lawv ho nyob peb lub zos na, peb mus ces hu kuv tus tub ces kuv tus tub mus ces kuv mus thiab. Ces nws niag vauv nplog ntawd thiaj hais rau kuv tias txiv, niam tau kuv tsis pub niam nrog wb nyob na. Niam tau foom ib hmo ib hmo ib hmo rau niam cov hluas nraug es kuv cov me nyuam tsis tau pw os, es kuv thiaj tsis yuav niam os. Kuv thiaj mam paub tias txij lawv tsis yuav koj los ntshe yuav tsum muaj ib qho dab tsi thiab. Ces dhau plaws qhov teeb meem ntawd ces no ua nws hais rau kuv tus tub hais tias kom kuv tus tub los mus coj, tuaj mus thauj nws cov nra yuav los nrog peb nyob pem peb lub xeev no na. Ces kuv tus tub txawm raug them cov nqi muab nws cov khoom rau tsheb uas train thauj los na, tsis mus tab sis muab rau them los coj los ces them nqi tsev rau nyob tau ob hlis ces tias yog nws tsis muaj nyiaj lawm ces kom nws mus nrog cov nus nyob no ces nws tus vauv thiab tus ntxhais tsis los, nkawd nyob lub lav lawv nyob ntawd ces tsis los ces sim neej no mas lawv tau hlo teb hais tias xyob txhiaj lo lus ntawm no mas yuav siab zog tus neeg ntawd tab sis kuv mas kuv yeej hais tiag tiag na. Ib tug poj niam es thaum tsis muaj ib lub neej es nws tsis nrhiav lub neej lawm na nws pheej los ua leg rau tej me nyuam no mas xyob txhiaj tiag tiag li. Nws tuaj tim tab laj, nws tuaj tu khib nyiab me ntsis me ntsis xwb mas nws cev tes ncuv rau kuv tus tub li kom muab nyiaj ib qho nyiaj, kuv tus tub muab nyiaj rau nws mas nws hu tsuag tsuag nws cov phooj ywg mas mus noj lab xwb mas kuv tus tub tias txiv, koj txhob tu siab, qhov kuv niam tsis yuav koj, qhov kuv niam tsis yuav koj no los yeej yog ib qho zoo thiab. Rau qhov hais tias kuv niam lub neej no kuv niam tau ib qho nyiaj ces kuv niam coj mus liab kuv niam cov phooj ywg xwb ces twb laus laus li ntawd lawm kuv niam twb tsis muaj txog ib phav nyiaj tuav tes, yeej yog ib tug poj niam tsis zoo. Ntev mus zuj zus kuv tus kwv tij uas nrog kuv tus poj niam ntawd muaj siab es tuaj khiav tuaj ntawd na, ces nws cov niam ces nrauj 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 ces tshuav tib tug niam loj thiaj yuav nws xwb. Tus niam loj ntawd mas nkawd me nyuam coob ua ke ces thiaj tseem yuav nws xwb. Ces tib tug niam ntawd thiaj tseem yuav nws xwb lauj. Ces tom qab no ces tus kwv tij ntawd na, nws mob mob thiab os, nws mob mob stroke thiab, kuv thiaj hais tias cov neeg uas lawv lub siab phem na, qhov uas lawv muaj muaj mob no mas ib qho yog lawv cov roj ntsha tsis pab lawv, qhov ob tuaj mas lawv muab xav ntau ntau tag siab nrho, nws tus txiv los mob mob tag siab nrho. Mob mas mob yam tuag nyuab nyuab xwb na. Sim no no cov mob tuag nyuab nyuab ces ib yog raum, ob ces yog uas mob stroke. Raum mas tuag nyuab nyuab tab sis koj li ntshav ces koj kuj nyob thiab. Ces txom txom nyem ces nws niag txiv ntawd ces raum tuag tag, ces niaj hnub niaj hnub li ntshav ces nws cia hais rau kuv hais tias, no koj niag kwv tij ntawd siab siab phem rau kuv, tsis yuav kuv. Tam sim no raum twb tuag tag lawm, kuv thiaj tias ib tug txhob hnyo ib tug kiag. Koj ne koj ho mob dab tsi mas? Vaj tse los tsis muaj nyob, dab tsi los twb tsis muaj, txhob mus sib hnyo. Yus hnov luag muaj mob lawm feel sorry rau luag xwb, txhob mus hais tias luag npam li ub li no qhov luag tsis yuav yus. Es yus ne yus twb ua pes tsawg lub neej yus twb mus tsis tsheej thiab na, yog ib pliag luag hais tias npam thiab no yus ho laj laj ris lub niag npe npam thiab na. Ces tag li ntawd ces tau tom qab no ces ua cas nws mob mob ces nws hais rau, thaum xyoo 2018 ntawd ces nws mob mob ces nws hais rau kuv tus tub tias me tub, yog muaj ib hnub twg tsis muaj kuv lawm no no ces koj na, kuv tsis yuav dab tsi os, kuv mus Vajtswv lawm ces kuv yeej tsis muaj neej lawm, kuv mus Vajtswv lawm. Tab sis kuv xav tau ib daim tiab sib yuav no, dawb dawb hnav nrog kuv mus no. Kuv xav tau ib daim tiab dawb dawb hnav nrog kuv mus no ces kuv tus tub txawm los hais rau kuv no ces kuv tias, nyob ntawm koj xwb me tub, yog twb tsis muaj caj muaj ces lawm es mus Vajtswv xwb ces hnav tau kawg mas es no nws nyiam los yuav rau nws. Ces thaum ntawd ces nws mob mob lawm nws yeej tsis tau los ces kuv thiaj li, kuv tus tub los sab laj rau kuv hais tias daim tiab ntawd yuav mus no yuav los tsis yuav, tos mus tso mam yuav los cas. Kuv tias yuav mas yuav, muab kho rau nws hnav mas nws twb nyiam nyiam ntshaw ces thiaj muab kho rau nws hnav ces mus yuav tau los daim tiab ntawd yog ib phav tawm ces mus yuav kho rau nws hnav tag ces nws yeej hais kiag rau kuv hais tias nws thov txim lub neej yav tag dhau los wb mus ua teb es nws ploj lawm mus xub tsuag los, vim tus ntawd yog tus teem lub sij hawm rau tim hav khaub rau nws. Es nws thov txim rau kuv tiag tiag, ua lub neej ib zaug es nws tseem coj nws tus me nyuam rau kuv tu thiab. Tab sis kom kuv tu kuv yeej meem hlub nws, tus me nyuam ntawd yeej yuav hlub nws kuv mus ib txhis kom kuv tu tus me nyuam ntawd. Ces kuv hais rau nws tias kuv paub kawg. Kuv mus saib nws pem lub tsev laus mas tu siab kawg no lawm na, thaum ib tug neeg es yuav tag sim neej es txom txom nyem tsis muaj ib tug leej twg tuaj saib na. Nws tej nyab tej nus los tu siab tag rau nws ho. Nws tej nyab tej nus los yog cov tom qab no mas tuaj los lawv tu siab tag rau nws ho. Ua yuav muaj ntau yam ntau tsav lawv hais rau yus hais tias lawv tus muam no lawv yeej hais ntau zaus hais tsis tau nws, lawv tus muam no lawv yeej hais npaum li cas rau nws los nws yeej tsis yeem ua zoo li, nws yeej hais tias no nws lub neej nws nrhiav txoj kev kom vam meej rau nws thiab tsis tag ntawd nws lub neej tsis tau tus neeg nws hlub, nws yeej nrhiav kom tau ib tug neeg nws hlub. Li puag thaum ub nws hais rau kuv rau sab Los Tsuas nws yuav nrauj kuv ntawd na, es nws txiv hais nws los nws hais ib yam ntawd xwb na. Ces tam sim no nws tau neej phem, nws ntawd nws cov nus yeej tsis tuaj saib nws, nws cia li mob mob ces thaum kuv tus tub thiab tus nyab peb nqa ces khaub ncaws mus kho rau nws hnav na. Ces nws yeej quaj rau kuv tus tub hais tias thov kom koj hlub koj tus poj niam es txhob zoo li kuv, ho nyab los kom thov hlub koj tus txiv txhob zoo li kuv. Sim neej no peb xav hais tias peb yuav mus nrhiav kom tau peb lub siab nqig, tab sis tiam neej no yeej tsis muaj ib qho dab tsi koj lub siab yuav nqig. Txhua txhua yam ces peb sib yoog xwb es kom nyab ua lub siab ntev, nws txom nyem tiag tiag li. Tus nws nyiam lawv tsis nyiam nws, tus nws tsis nyiam tus ntawd yog tus nyiam nws, nws tsis xav nyob. Nws xav tias nws lam mus ua lub neej xeem luag es kom luag mob siab, tab sis nws mus nrhiav kev lwj siab rau nws. Thaum nws los nyob nws ib leeg nws txom nyem nws mam xav tias ua cas nws tsis nrog no kuv nyob, es ua cas yog nrog kuv nyob no tej zaum lub neej tseem nyob, txawm tsis sib hlub los yeej tseem nyob. Nws mam faj nws tej lus rau kuv tus tub, tab sis kuv tus tub yeej rau nws tias ua li ua li xwb. Ces peb twb los tsev peb muab khaub ncaws kho rau hnav tag ces nws xam mas nyob tau peb lub hlis tom qab hnav cov khaub ncaws ntawd na. Ces no mam hnov nws lub moo hu los rau kuv tus tub hais tias nws xiam lawm. Nws hnav cov khaub ncaws ntawd ces lawv tu nws nyuaj nyuaj, lawv xav tias nws yuav mus tab sis nws tsis mus. Ces lawv muab hle lawm es no zaum no ces zaum tiag tiag lawm ces kom peb mus kho dua tshiab. Ces peb thiaj mus ces nws tes twb txhav tag lawm ces muab sib looj sib looj ces kuj looj tau. Kuj looj tau, kuj muab kiag ces khaub ncaws ntawd rub kiag mus haum nkaus nws ces thaum no ces kuv tus tub yeej quaj na, nws yeej hais rau nws niam tias niam, los ua niam tub ib sim kuv tsis tau nrog koj nyob es zaum no yog zaum kawg ntawm koj es mus zoo koj. Ces nws pais kev cai Vajtswv ces no uas xib fwb lawv tuaj thov Vajtswv tag rau nws, lawv coj nws los thaum 7 moos sawv ntxov. Ces nws nyob txog 1 moos xwb ces xib fwb muab no vaj lug kub tag rau, xib fwb lawv hu ob txoj nkauj tag rau xwb ces lawv coj mus faus lawm. Tam sim no kuv tseem ua ib lub neej nrog kuv tus tub nyob, kuv hais rau kuv tus tub thiab kuv tus nyab hais tias qhov kuv pheej qhia qhia nkawd ua neej vim yog kuv tsis xav kom nkawd yuam kev lawm. Peb los laus lawm, muaj qee yam peb qhia nej, nej ua nej yuam kev thiab vim peb txoj kev ruam. Tab sis muaj qee yam yog nej mloog peb cov lus, nej muab mloog kom yog lo twg yog ua lo tsis zog pov tseg, nej kuj neej zoo thiab. Zoo li kuv tus tub thiab kuv tus nyab nkawd, kuv qhia kuv tus tub hais tias hauj lwm poj niam, tom Hmoob ib txwm tias hauj lwm poj niam, poj niam tu vaj tu tsev, ntxuav lauj kaub tais diav, ua tshais ua hmo, poj niam kuj tsis cem koj thiab, lawv kuj paub tias lawv txoj hauj lwm ces lawv ua, lawv tsis cem koj. Tab sis hauj lwm nraum zoov nrog rau khwv nyiaj khwv txiaj vaj tsev puam yog hauj lwm txiv neej. Thaum koj tus poj niam los qhia rau koj hais tias koj txiv, cas lub xeej no nrog nrog dej ne, tsij mus xauj. Poj niam tej tsheb tsij mus xyuas rau poj niam tsav. Lub vaj lub tsev zoo zoo poj niam xav nyob yeej meem npaj nyiaj khwv tiag tiag yuav mus nrhiav rau poj niam nyob, txhob cia poj niam khwv rau koj nyob. Kuv hais rau kuv tus tub hais tias poj niam yog thaum lawv khwv tau ib yam loj zog koj na, ces lawv saib tsis taus koj lawm. Lawv luj yog lawv tig los thuam koj, lawv yuav tig los tsim qhuas koj, tsim hwm koj. Tab sis yog hais tias koj yog tus txiv koj ua tau cov no rau lawv ces lawv yog tus poj niam los hwm koj los hlub koj. Es no kom kuv tus tub yuav tsum nco qab ntsoov los hais tias yuav ua li cas poj niam thiaj yuav tuag rau yus lub maib li Hmoob hais. Ces yog txoj kev yuav tsum paub yus tus txiv tsev txoj hauj lwm. Ho tus niam tsev txoj hauj lwm ces niam tsev twb yeej ua lawm, yog tsis ua ces cob qhia kom ua, yog tsis ua mam li hu rau neej tsa kom neej tsa hais. Kuv yeej qhia rau kuv tus nyab hais tias tus txiv neej dhuav tshaj plaws hauv lub neej no ces tus poj niam tub nkeeg thiab. Tus poj niam tub nkeeg ncauj puam suab khawv tes taw tuag zawv tsis ua tau ib yam dab tsi rau poj niam ces tus no yog tus poj niam txiv neej dhuav tshaj plaws thiab. Nco ntsoov hais tias peb ua neej nyob peb txoj kev zoo nkauj nws yeej yuav txawj laus, peb txoj kev nquag nws yeej yuav txawj tsuag, tab sis peb ua li qhov peb ua tau rau peb tus txij nkawm. Es niam ua niam txoj, txiv ua txiv txoj. Txog thaum tsis zoo lawm nyias mus nyias thiaj tsis sib tu siab li nws niam wb. Los laus li no nws niam tseem tu siab qhov tsis tau ua zoo rau kuv. Kuv yeej qhia kuv tej nyab kuv tej tub li no. Los mus txog ntua rau lub sij hawm tam sim no kuv twb los laus lawm, los lawv lub neej twb tsis tau xam, kuv twb tseem niaj hnub txhawj xeeb, kuv twb niaj hnub tseem hwm lawv tej neeg. Thaum twg nyab heev hlo los kuv yeej hais tias nyab koj ib nyuag heev zog lawm lauj. Tub heev hlo los kuv yeej tias koj ib nyuag heev zog lawm. Vim li cas? Vim yus tsuas thwm hais tias nws yog yus ob tug me nyuam hauv yus lub neej xwb, yus twb tsis muaj ib tug leej twg qhov twg. Ob tug no thiaj yog yus ob tug xwb. Koj niam pw ib hnub hauv txaj mob mob los ib hnub nws los txog nws tseem los qhib qhov rooj tias txiv koj puas nyob zoo os? Yus hais tias nyob zoo mas, nws mam li mus nws hoob lawm. Ces yus kuj tsis tau xam tau tab sis yus kuj xam tias tej tub ki twb loj tag lawm ces nyaj yuav kawg ntsis. Tab sis txhob maj cia siab, peb lub neej ces yeej tsis pom tom ntej. Zoo ib yam li nws leej niam es nrauj pes tsawg tus los twb nrauj. Ces tam sim no nws niam xiam lawm na, es kuv xav hais ib lo lus rau peb hais tias ua neej nyob zoo ib yam li kuv, yus txom txom nyem, yus yuav luag tej qub poj niam luag tej qub hluas nkauj los txog thaum luag tuaj tim tuaj tw ces luag yeej yuav mus, luag yeej tsis nco koj tus txiaj ntsim mus ib txhis. Peb cov kwv tij, yog hais tias koj twb paub ntsoov hais tias tus hluas nkauj no yog koj tus kwv tij tus, tus poj niam no yog koj tus kwv tij tus, es luag txoj hau kev tws es luag los thawj koj nyob ces ib ntus luag yeej yuav mus. Tus yuav nrog koj nyob ces tus koj mam mus tham es nws txom txom nyem los nrog koj nyob, es nws thiaj yuav nrog koj nyob mus ib txhis. Peb nco qab kom zoo zoo hais tias niam txiv txij nkawm ces tus yuav tua koj ces yog koj tus txij nkawm tua koj. Tus yuav hlub koj tshaj ces yog koj tus txij nkawm yuav hlub koj tshaj thiab xwb. Es saib koj poob rau faim twg. Nyob li ntawm kuv, tos kuv ua ib siab kuv tsis yuav poj niam. Ib tug neeg zoo li yus txoj sia twb tsis muaj nuj nqis rau tus neeg uas los nrog yus nyob. Luag xam maj khiav tawm ntawm yus mus es luag muab yus nrauj, es nws tus me nyuam kiag es nws muab tso rau yus nws twb tsis nug moo tau npaum li no 10 lub xyoos. Txog hnub nws txoj kev twg nws yuav tuag lawm nws mam nug moo. Ces nws lub neej ces nws tsuas npaj qhov kom ua phem li ua phem es tsis nug leej twg moo xwb. Es yeej meem ua txoj kev zoo rau ntawm khub txij nkawm uas sib hlub. Ho txoj kev txij nkawm luag tsis hlub yus tsis hlub luag lawm zam kev luag mus luag. Txawm koj yuav ua zeb ua tsua thaiv luag txoj hau kev los luag yuav nrhiav kom tau ib kis nce, luag yuav nrhiav kom tau ib kis haum luag. Txawm yuav no tis npaum li cas los luag yuav txim, muab luag tus kheej pluav npaum nkaus tus ntses pluav, es kom mus kom tau xwb los luag yeej yuav mus. Es txhob cheem luag. Kuv li tos kuv los ua ib lub neej laus li no kuv ris siab hlo vim thaum kuv cheem nws kuv quaj, luag yeej tsis nyob lawm, luag yeej hais tias nyob thiaj tuag ces tuag zoo dua. Ces tsis muaj ib txoj hau kev yuav los mus txiav tau los yog cawm tau lub neej lawm. Es nco ntsoov yog txij nkawm lawm, thaum luag hais lo lus kawg lawm tso luag mus, thaum luag yeem nrog yus nyob yeej meem hlub kom kawg siab. Tab sis txhob ua rau poj niam txoj kev cia siab tag, ces poj niam yeej yuav nrog koj nyob yog tus neeg uas nws yeej txaus siab hlub koj lawm tiag tiag. Yog li no ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg uas hlub thiab tshua, xws li zaj neej neeg ntawm no ces kuv muab xaus li no xwb. Es vam thiab cia siab tias nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg nej tseem koom kuv cov neej neeg ua ntu zus rau yav tom ntej, peb mam sib ntsib dua.